hè pienu in Corsica, a so passione sò i voyous. È quellu chì hà affascinatu da u mezu hè cusì. Hà vistu tutti i filmi nant'à a mafia, ghjoca à GTA è a so riferenza hè Scarface. Cunnosce tutte e storie di u mezu, parla à ore sane di braccagi, di ceppi, di colpi. Bah quoi, tu le savais, toi ? Moi, je le savais. Sà tuttu di a vita di Spacciari, ùn dice micca Mestrine, ma... Mia la femme à Mestrine. On dit Mérine, tu dis bien Fresnes, pas Fresnes. Aspetta cun impazienza u prossimu numeru di Le Parrain Corse. Hà un vucabulariu specificu, ùn dice mai chì qualchissia hè statu tombu ma chì. Et la bande du Sud, quand ils sont montés à Maubeuge, j'y étais même pas. Peut-être, mais en tout cas, je l'ai lu. Di i casinò è i cerculi di ghjochi in Africa, ne cunnosce tuttu. Hà a nustalgia di l'epica quandu i Corsi tenianu tutti i cerculi in Parigi. Face quellu chì cunnosce i mafiosi è dice sempre: Moi, je te parle de la vérité, de la vraie vie. I so interessi giranu intornu à u poker, e boîte, i casinò, e motò, i ceppi, e machine à sous. È appena mitò. Et je peux pas sortir, j'ai le bracelet. Et j'ai pris 2 semaines quand même, hein. È campa in u mitu di i voyous bravi. Les vrais voyous, ils touchent pas à la drogue. Batte in i caffè di i veri voyous per frequentalli, face crede ch'ellu li cunnosce. Comment tu sais, moi ? Ma ùn marchja micca sempre. Peghju chè i veri mafiosi, quelli chì sò affascinati da i mafiosi. È cusì sò numerosi in Corsica.